Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Kaaji taa Joyce Sempela Malit, emalimui e sukuul e Siapei te Narok County, constituency e Narok North, nara sii ene Melili ward, naa ore MCA lai naa Ololdapash. Ashukoki intae enashe sapuk oleng tenkaraki ena rishata, atii enewueji tenkaraki enkila enkerai natiripa te darasa, eteng'ere naa ormushumaa oteng'ere etejo enkerai adumunye tolorika aijibu swali naikilikuanua ormalimui, neng'era enkila. Neeku enkerai meeta nkilani, mishopo. Nadol ajo menare nirriwari enkerai ang' amu enkerai kiti, enkerai kini oleng olarin isiet. Nadumu eusi osindano, nadumu olkarasha lai, naitoip enaduo kerai, naitayu enaduo kila nateng'ere, narip, naidip, naa naitoki ake ashukoki aishopoki enaduo kerai enaduo kila. Neendelea enkerai te darasa aisuma. Nashukoki Enkai enashe amu Enkai naishoo ina kidimata woina nyorrata, mee pooking'ae oidim ataasa ina siai. Naa iyiololo ntae inkilani onkera kutiti ajo keikununo. Enkiti kila, enkerai entito naa enkila natumute, enkila nemegol kuna kutiti arash naabebek. Iyiolo ajo ore peibung' ninye enkini shata ake aiko inji ashu enkiti toki neng'era. Neaku etaa apa ena kerai mekure etii endamunoto enye darasa tenkaraki enkila nateng'ere. Kake eitu eisho oloikute, eteng'era ake enkila nadumu narip ake ina rishata. Neaku ina kiti rishata ake etodua enkerai ajo etagolikio, kake nadumu nanu ena kila narip, ore paidip atiripa, naishopoki enkerai neshipa enkerai naa neendelea aisuma. Neendelea aaku tenebo onkulie. Ashukoki Enkai enashe naishoo ina damunoto. Eji naa ore taadii aripita nanu ena kila lomaasai, mee karipita ena kila paatumia atipik social media. Nemaripita ena kila paatumia aatayiolo. Esiai oshiake naasita ena anaa apa paigeri. Naa kelimu intoiwuo naisumate nkera enyenak te Siapei. Asa intoiwuo e Mau, enkilikuana taata nkera inyi, keripaki apa ntae enda malimui inkilani, keliki ntae. Mee taata aiterua, karipita oshiake. Eji nelotu enoolong' nabo ena kerai kiti natiripa ena kila, naa naiput enkarna ai dunia musima. Etalang'a enkarna ai inkariak, meeta enemetii ang'amu isimui mpaka nolaya, mpaka niaji. Nashukoki Enkai enashe amu erishata olaitoriani natabawua. Ore sii tenakata atonita tene, alo ashukoki sii ninye Mantaine aa ninye embungei e Narok North Constituency. Ira iyie emalimui nayiolo, ira apa iyie emalimui nayiolo imbaa naimaa nkera kutiti. Ashe oleng amu kayiolo ajo ining'ito naa igira arretena pee kilotu abaiki. Ashe oleng, aanyita katukul. Neitoki sii ele omoni alo enetii Rebecca Tonkei aa ninye woman rep e Narok County. Ma'am, itii ena committee e sirkali e education. Itodua ormalimui lewueji ino etesheta enkarna ino. Kinchoo duo siiyie ina engolon te sirkali amu keji you are active member even your lower people are active like you. Mincho naake ina arna elo nejia. Tadamu siiyie turrumoi ena arna peelo dukuya pee kidol ilmatunda ooyiu. Ore sii ninye senator ninye Ledama Olekina, kara taa endamati anaa iyie, nena naa enkanashe ino. Tayiolo ake ajo etaasa enkanashe ino esiai natodua olosho, aanyita sii ninye iyie. Ore sii likae nalo aliki sii ninye Sankok. Sankok kitooshoko esimu nikiro iyie, kake nikipaasha tenkoitoi najo alotu nanu ena petrol station matejo endaa itii, kake metii enyamali amu kayiolo ajo kitii ake ikilotu adol. Neme dei ninye nanu, ootu dee entodol sukuul. Amu mee dei nanu naata sukuul ayieu nesheti, sukuul ayieu nebulu, olosho lai ayieu nebulu. Ore naa sininye ebulu olosho lai nemikirikinono sininye nanu. Aya, ore sininye orgavanai lai aa ninye Patrick Ole Ntutu, atejo ashe oleng. Kayiolo ajo iyata esiai sapuk oleng. Naa kayiolo ajo ining'ito kuna baa. Kayiolo ajo mikigira agiroo. Naa enkarna ino ashetita. Aidipa atesheta ninye amu etalang'a siininye enkarna ino nkariak amu ore peeji emalimui e Siapei enia county, ene Narok county naitasheki Ole Ntutu, ashe oleng. Kaanyita tabau. Aitoki sii ashukoki ele orere le Mua laa ninche paatii nanu tenakata ene. Ajoki ntae ashe oleng amu ntae likiyautua ene paalotu adumu ena certificate teneme ntae likimpotuo anaata mayiolo ajo ketiaji adoli tele osho. Nashukoki ntae enashe najoki ntae meilepunye ntae Olaitoriani naa meitagolie ntae naa maibung'a mataa nabo pekitum aturrumoi imbaa olosho lang dukuya, nikipuo sii aliki lekua lemeyiolo adumu amu teneme ntae naa anaata measayu kuna, ashe oleng. Aya nashukunye sii tenetii kulo tung'anak laigerito, ashukoki county director ang enashe aa ninye Jane Mutua, eewuo taadoi sukuul nayaki empalai e recognition, ajoki ashe oleng amu mee embae kiti ina, embae sapuk oleng. Ijing engarri nilotu mpaka enatii naa nanu enkiti, eji neaku iyie taata nikilotu ayaki empalai. Atejo ashe oleng ikimayiani. Aitoki sii ajoki Nancy Macharia, etabawua ina palai, ashe oleng amu idolta siiyie esiai naasita, mincho ake alo retire nejia, ilepieki ata ingredini uni are tedukuya. Ashe oleng amu kayiolo ajo itoning'o naa iyas. Ore siininye president aa ninye William Samoei Ruto, tayiolo taade ajo ikira nolporror obo, neikirisio iyie, eitu ilaikino iyie esiai kadolta ake igira aked ildonyo, nigira auroo irkeek sapukin. Amaa dii tenaa indim iyie ataasa, oo doi nanu, nanu eisul amu ikirisio, neeku mincho ake alo aton tiang', kayieu ake nanu nikincho esiai naas, ashe oleng neikimayiani. Naa ore tene aata sii ilo turrur le MUA laa ninche duo layautua ene. Aitoki sii aisho ninche erishata peyie elimu doi sii ajo nyoo duo paewuo nanu enewueji. Naa aisho Lorna aa ninye secretary iroro siiyie dei toliki. Ashe oleng. Ekaaji nanu Lorna Sempele naa atishipe oleng paalotu taata amu Siapei siinanu aing'uaa aatoiwuoki te Siapei te Narok county Melili ward neaku atishipe oleng oleng ajo aiputuo MUA Ma Unity Agenda ole Pasha laatooshoki esimu nejo wou siye amu keeta entoki nayieu nikishipakino pookin. Naa lasima naewuo amu ore Siapei keyioloi ninye apa Siapei tenkiterunoto esiai ormisheni apa eas irmisheni esiai te Siapei. Ina kanisa apa e AIC eyioloi oleng woina dispensary naa atoiwuoki ninye teina dispensary te Siapei. Neaku ore paadol ajo etodua sii dunia nzima olakira le Siapei ajo eton elio, eton eyioloi esiai nagirai aas te Siapei anaa through ena mwalimui ang naji Joyce nashipakino oleng oleng. Neaku kietuo ene aajo ashe Joyce tesiai niasita sidai oleng, kweli igira taa autaa nkera e taata peeyiolou ajo ore ninye entoki nias iyie naa sidai nemelio te pooking'ae miyiolo iyie ajo keng'ae natoduaa amu itaasa apa iyie ina siai irip ina kila miyiolo ajo kioshitoi empisha. Nelioyu te TikTok, te Facebook, te pooki wueji naa nena iyie taata egirai aisho iyie ena certificate tenkaraki ina siai sidai nitaasa. Neaku kajo ore entoki nabo naa mataas akeyie duo yiok esiai enyorrata wesidano ata tenemelio amu keoki Enkai aishoo peibalunye ina bae peeyiolouni te pooki wueji. Taasa akeyie esidano amu ekeyiolouni one of these days. Neaku itaasa esiai sidai oleng ashe MUA tenkaraki ena arrangement nitaasa duo taata peishori Joyce ena certificate kitejo ashe oleng MUA. Thank you. Ashe taa oleng pookin tena rishata sidai. Nanu taa ilo oji JM Ole Pasha, National Coordinator ashu Chairman lolturrur oji The Ma Unity Agenda MUA. Alo aitau enashei ai sapuk tenkai tenkaraki enkata sidai nikinotito duo taata, ntarikini 2 olapa le 6 lele ari kitii enaang', kietuo duo taata ashipakino mbaa sidan naataasa Enkai eimu Madam Joyce Sempele Malit. Kayieu ake nalo ajo congratulation madam, congratulation, congratulation oleng amu ilepunye olosho le sukuul e Siapei, county e Narok olosho pookin lormaasai. Kietuokiro olturrur le MUA aajoki iyie congratulation. We appreciate and recognize the little service that you are doing to humanity, the girl child and the women Thank of you. Africa. Thank you. Congratulations Thank you. and all the best. Thank May you. God bless you. Amen. Ore naa duo pikietuo enewueji naa ena tomononi kietuo ai appreciate, kejo ilashumba duo aitambua ashu ai recognize. Nikietuo ai recognize neme toonkutukie ake, kietuo aitarasaki empalai ashu ormishire le maisha lemerikino aikata teishoi oishoi enye nalotu. Amu enikinchori oshi certificate, enkardasi naigero naa history ina nemeimin. Kelo ajing atua internet, nejing inkardasini, nejing irfaili lenyenak pookin ajo ore nabo olong neeta enkiti bae apa nataasa ninye meyiolo, kake eewuo aiu imbaa sapukin. Nikitonie naa olturrur le MUA te national platform ang natii iltung'anak iltung'anak 900, nikijo kanyoo sa enkiti sidai nikindim siyiok ataas enaa olturrur le MUA pee kintambua ashu pee kirecognize esiai sidai nataasa Joyce te Siapei Primary School peelo arip aripaki ina kiti sila ina kila apaelong nateng'ere nelo aisudoo mashipaisho enye peetumoki atijing'a atua nkulie kera nisuma nedala enaa nkulie kera. Nikijo ore entoki naaji etipat oleng amu mehoonye enkosholai o sahabu, kake kekipuo aitarasaki Joyce certificate of recognition naata ormishire le Maa Unity Agenda naisaina nanu enaa national chairman, nisain secretary ang a Josephine Nashipai Sane, nisain Valentine Nkoyo aa ninye ambassador Global Women Peace Network tenkop oolashumba najo UK te London, naa peetum ake sinye Joyce anoto international recognition. Niaku mekiata mbaa kumok nikiyautua duo yiok enewueji, ina ake kietuo aitambua. Ore enalo aidipie naa irmalimuni pookin oinining'ito yiok lolosho lormaasai, sana sana kulo oibung'ita nkera kutiti naajing'ita ndarasani kuna e PP1, PP2, grade 1, grade 2, grade 3, nkera kutiti natii abori ilarin 10. Naa keyau ake intoiwuo ning'ua te sukuul nitokini ade ashukokino nkang'itie dama. Nkaik inyi etii nena kera, ntae noong'otonye nena kera, ntae loomenye nena kera, amu ntae oita enkata sapuk oleng oo nena kera. Ore ilapaitin okuni, ilapaitin oudo tolari naa iyie nkaik inonok etii nena kera. Inkaik inonok na o akili ino wenkisuma ino nalo aisho ina kerai metaa entoki naaku toonkolong'i enyenak ekitoo. Tenilo aibung toonkaik toolukuny orkimojik inkera kutiti nilo aitololoiki, nilo aisho edol esulare, nimilo aisuj aripaki nkilani, nimilo autaa vizuri, naa kebulu nkera aa kureti, nebulu meeta self confidence, naa meponu naaji aaku iltung'anak letipat toonkolong'i naaponu. Neeku ekiaj naaji irmalimuni lotii nena darasani peesuj mfano sidai e Joyce aaku intoiwuo naa irmalimuni at the same time toosukuulini, niing'or nena kera nitubulu toonkoitoi sidan, nejut irkiyia eniishir. Eimaka tenakata Joyce ajo ore enijing atua enkerai kiti naa ketii imbaa kumok atua. Ebaiki netorotoko kewon enkerai, nelupaki kewon imbaa kumok, naa ormalimui ake wentoiwuoi nayiolo naimaa imbaa nijo nena. Naa ina oshi peeji megol taa einoto enkerai, kake ore entoki nagol naa enkitubulu ina kerai. Neaku aiko nejia. Neeku kayieu ake nalo ajoki irmalimuni enchom embung'a nkera kutiti tenkoitoi naijo ina amu ishorua duo taata Joyce mfano entoki ormishire sidai likidim, orkerreti sidai likidim naaji oidim irmalimuni aatusuj. Naa ina pee kitejo ekirecognize Joyce, nikijoki congratulation, nikincho ena palai, nikijoki irkulie malimuni peesuj suit. Kayieu nalo ake aidip ajo ajoki ina ashe my fellow team, no Lona Sempele, no Angelina Siparo, o my brother Ole Siparo otii enewueji, ashe oleng kietuo aaku tenebo kiponu aitarasaa ena certificate teniaba olturrur pookin le MUA etii ewueji netii ing'orita yiok tenewueji. Kalo ake aiken ajo ore nena inoomono pookin natoomonuo Joyce ebaiki ilarikok le Narok, ebaiki Ololdapash, ebaiki Mantaine, ebaiki Rebecca, ebaiki Ledama, ebaiki Sankok, Ole Ntutu, mpaka dii ninye Oloitore enkop. Kekiomon ake naa peepuo ainining'oo ilo kiyioi lenye nepuo aadol enaa king'uraa entoki naitaas naa Joyce tenkaraki ena history ena trending ombaa peetum ake atareto nkera toonkolong'i naaponu. Netabolokoki naaji enkiti foundation oonkera amu etejo meyiolo ninye ahomo atotona merikito kuna kera kutitik. Etanya ninye apa eilep alo sukuulini kunda kulie darasani sapukin neeta sii ina kisuma amu etamoo esiai oonkera kutitik. Kaomon ake sirkali e Kenya, sirkali e kaunti e Narok amu iyatata capacity pee nibolokiki naaji Joyce Foundation nikitum ayaki nkera meshomo aing'or neripaki nkilani niisuj nitubulu amu ina naa career enye te maisha enye peelo sinye airetire pole pole tentoki nanyor oltau lenye oleng. Ore taa out teboo ena naa kayieu ake naimaki naa etaa naa kiata Maa TV tenewueji ajo ore ntarikini 9 o ntarikini 10 nikitii Sikinani Gate itoomon iyiok the Narok County Peace Association eetae the first Maa Cultural Festival natii Sikinani ntarikini 9 o ntarikini 10. Aomon ake olosho pookin lormaasai pee kipuo naa apuo adol ina culture amu ina toki oshi nayau naboisho naa ninye nayau iltung'anak tenebo nikipuo aiteng'en inkera ang' orkuak lang', indaiki ang' orkerreti lolosho lormaasai. Ore nkulie tumoritin ake nijo nena e culture naaponu natii olapa liopishana natii olapa liisiet naipangita the Pan African Living Culture PALCA onagira county governments aipanga natii olapa liisiet naa ekiomon ake ore iyiok kira naa olturrur le MUA naa ekisupport nena initiatives o nena gatherings amu ninche nayau olosho pookin tenebo naa ekimpartner o nena organization pookin neaku kekira tenebo manotokinoto Sikinani Gate ntarikini 9 olapa 10. Nchoo emayian ntae Enkai ashe oleng. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.